Chers frères et sœurs, bonjour. Cette deuxième communication consacrée à la tribu d'un Congolo Mwamba, sa tribu d'origine, ouvre déjà la voie sur ce que nous avons promis la fois dernière, disant que nous allons commencer avec les tenants de son origine Kiluba. Pour déterminer la tribu d'un Congolo Mwamba, par cette voie, il nous faudrait retrouver dans nos traditions la langue du premier et du second empire, des paroles reliques, des sentences qui sont conservées sous forme proverbiale et qui résistent à tout changement, qui transcendent les siècles et qui pérennisent l'âme collective. Pour cela, nous commençons d'abord avec l'argument linguistique parce que, comme nous le savons, le père Cole avait dit que la langue du premier empire, c'est le Kiluba. Et puis, Verulpen nous a dit également que la langue du premier empire, c'est le Kiluba. Et par après, le Kiluba était la langue du second empire de Kalalailunga. Et puis des dialectes des dialectes donc de la langue Kiluba. Janson Ilunga Sendwe rapporte une des paroles sentences qui reste dans le Buluba. Wase pakisa di malwa qui a sepelé nan Congolo ba mujikamumi. J'ai traduit tu t'esclaves d'un rire de malheur, comme riait aux éclats la mère d'un Congolo et on l'enterra vivante. Cette expression est restée courante dans la littérature orale. Elle rappelle le ricanement que la mère d'un Congolo avait émis en présence de celui-ci. Elle se moquait de lui lorsqu'il fut battu par son neveu Kalalailunga dans une partie des jeux d'olive sauvages. Les mengas là où les pétas qu'on joue, qu'on fait tourner comme sous forme de petites girouettes afin de voir qui gagne. Et quand une personne se moque des autres de façon à les énerver, ce dicton lui est lancé en guise d'avertissement, de peur que sa moquerie ne lui porte malheur. Alors ici, il y a quelque chose qui nous intéresse justement. La réplique d'un Congolo à ceux qui désapprouvaient l'outrance de sa méchanceté s'énonce ainsi. Congolo mwambaka hataka zadi wajikile wandi. Amba najika kikijika. Le najikile obe. Ami najikile lolo. Traduction. Le vaillant Congolo Kapata, fils de Kazadi, qui enterra vivante la sienne, donc sa mère. Et il répliqua, si j'ai enterré, que n'enterrerai-je pas? Était-ce la tienne que j'avais enterrée? Moi j'ai enterré ma mort. Donc ici, ces paroles sont dans un Kiluba aussi actuel et aussi vivant qu'à l'époque d'un Congolo Mwamba qui les avait débités. Un œil attentif remarquera que la mère de l'empereur est appelée ici Lolo, maman. Terme qu'on ne trouve dans aucune autre langue dans le monde et dans ce sens que chez les peuples qu'on appelle à tort. Nous expliquerons pourquoi on appelle les Baluba Lolo ou locuteurs du Kiluba. Nous ne sommes pas des Baluba Lolo, nous expliquerons cela. Mais nous avons ici une expression dans la langue de l'époque qui a été prononcé par un Congolo Mwamba lui-même. Shi najika kikijika, le najik il est obe, ami najik il est lolo. Moi j'ai enterré ma maman. Nous sommes directement là au noyau de la langue Kiluba qui était parlée par un Congolo. Naturellement, quelqu'un peut dire, mais quand il est empereur là, même s'il était Moussong, il pouvait apprendre la langue Kiluba du peuple, bien sûr. Nous continuons avec d'autres arguments. Outre l'argument linguistique, il y a l'argument nobilaire. Cole soutient que le nom même d'un Congolo Mwamba est en Kiluba. Voilà, nous allons donner la citation de Père Cole. Nous commençons. Jadis,
Dans le lointain des âges, le nommé Kahatoa, fils de Kazadi, vint d'un pays éloigné situé bien au-delà du Lomami, à l'ouest. Il s'établit sur les bords du lac Kisale, lagume du Kamalondo. Ses deux épouses et lui-même étaient de la famille Bouinambayo. L'une des femmes resta stérile, on ignore son nom. L'autre s'appelait Ndai et était issue de la branche Beneluba ou Baluba. Dès sa naissance, elle avait été vouée au génie Kongolo. Kongolo est un génie double, personnifié dans deux serpents, un mâle et une femelle. Tous deux séjournent dans une rivière différente. De temps en temps, ils s'unissent par-dessus nos têtes. Leur union apparaît aux yeux des hommes sous les plus vives couleurs. C'est l'arc-en-ciel. Ankiluba Kongolo Mwamba. Ndai conçut de son mari et mit au monde un fils mâle qu'elle voit au génie protecteur de sa famille. Il est reçu donc le nom de Kongolo Mwamba. Comme le pays des Baluba étudié par Cole est situé à l'est de la Louvois et du Lualaba dans l'ex-Katanga province, pour plus de précision dans le territoire de Manono, le pays établi à l'ouest de la Lomami dont il parle est habité par les locuteurs du Kiluba dans le territoire de Kabongo et ou de Kanyama dans l'actuelle province du Haut-Lomami. C'est de là, d'après lui, que provinrent les parents d'un Kongolo afin de s'établir sur les abords du lac Kisale. Pour les habitants de ce lac, ces gens viennent du nord. Un Kongolo n'était pas encore né à leur arrivée dans la contrée aux alentours du lac Kisale. Burton Rancherie, en ce temps-là, vivait près du lac Boya un pêcheur nommé Muleya Monga, fils du célèbre Banzempuya, hyène de Bakalanga, dont l'esprit, dit-on, s'est perpétué dans les nécromanciens portant les noms de ses fils Umba et Monga. Muleya avait deux femmes, Mwamba Masungo, appelé aussi Ndai Bouya, et Kaseya. Mwamba eut aussi pour fille, d'après le nom maternel, Mabelandai et Boulandandai. Kongolo, dès sa naissance, devait s'appeler Kumwimba, mais lorsqu'il vint au monde, il avait la peau si claire qu'on lui donna le nom de l'arc-en-ciel. Et Kaseya eut une seule fille, Nsungu, appelée habituellement Sungu Kaseya, d'après sa mère. Le Dijna Diamunda, le nom de l'essence intime selon lequel naît l'enfant, fait partie intégrante des marques essentielles de l'âme culturelle Kiluba dans son être au monde et dans ses relations avec le monde divin. Pierre Petit, il précise, les Baluba attribuent en dernière analyse le pouvoir de la génération aux esprits. Toute grossesse suppose l'intervention d'un esprit qui suit la femme enceinte et protège l'enfant à naître. Il sera le Ngoudi, l'homonyme ou le parrain de cet enfant. Ce nom de Kumwimba, typiquement et strictement Kiluba, dissipe toute discussion sur l'appartenance d'un Kongolo Mwamba à l'ethnie des Baluba, locuteurs du Kiluba, avant sa venue au monde. Clairement dit, Kongolo Mwamba n'est pas venu adulte dans le Buluba, il est né dans le Buluba. Merci, nous allons continuer à faire d'autres révélations la fois prochaine. Merci, à cœur joie, Lukanda Lwamalale.